pa 10 Juni Chilima anagona kuchikangawa pamodzi ndi afisi koma Manganya anakhala chete. Lilongwe ikutulutsa zikwanje, Yudas akupempha anthu aku Blantyre akhale chete. Katundu akwera mtengo, mabizinesi sakuyenda koma Yudas akuti tikhale chete. Belezebulu waba mabiliyoni kukasunga maiko akunja. Chaka chino aliyense ndokwiya ndifanika kulembetsa kuti akachose chakwera. Kaya mutenga zikwanje, kaya mugawa ndalama, koma dziwani kuti MCP ikununkha. Anthu ambiri akulembetsawa, almost 75% akufuna kukachosa chakwera. Ndiye pali mafumu ena achichewa alandira ndalama ndi kumalimbikitsa sankho. Timafuna dziwe chinthu chimodzi, Kamuzu Banda anayeserapo 1994 zinamukanika. Malawi si dziko la mtundu umodzi. Achewa 34%, Alomwe 20%, Ayawu 16%, Angoni 11%, Atumbuka 10%, Asena 3%, Ankhonde 1%, Atonga 2%, Manganja 3%. Pa Chingerezi limana kuti multiculturalism. History is the best teacher. MCP inauza chisankho 6 times chifukwa cha sankho.